Panis yan! Bang! Hop, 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 hop. Jackhammer! Uy, speed move! Pwede ba na yun? Bang! Uy! Bang! Night, night. Nagising na pre. Guys, binisita kami ni Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Ako ba si Rabil si Kebiag? Ba't- Kami po ginawang Atan. You know? Ba't gusto mo kalaban Kilala si po kita. Boss Atan kaya? Ba't gusto mo siya kalaban? Kinusta po lang aking kasama. Request lang? Oh, nakita mo yung kalaban mo. Tinayo ka pa dito galing Libis. Ano masasabi mo? Parang adik ah. Bay, narulong. Hindi yan, mabait yan. Ganyan lang itsura niya. Ano masabi mo sa kanya? Mamaya. Mamaya. In the hole. Oh, huwag mo na kunin. Oh, di ba? Ano? Bay, laro lang. Tapos pag ikaw yun ano, magagalit. Liga la. La. Power up. Panis yan! Bang! Hop, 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 hop. Lakpangan lang, ginanon lang. Okay. Hop, crossover. Sharingan! Boom. Hindi eh. Kiwain yata eh. Busog eh. Bang! Sablay! Oh, kanya bola. 1-0 ba ya? Power up. Bang silog. Good! Si Mentor magdidesisyon. Good pa din yun. Tawa-tawa, pakagat ka rin eh. Ah. Bang! Sleep well! Bang! Hoy! Hoy! Up! Up! Tangin na pa po. Laro lang. Tawa siya. Tawa. Pwede huwag ganun, pre. Bang silog. Rebound! Depensa mo na yan! Depensa na yan! Depensa! Fire in the hole! Tayo na, bitik. Bersabe. Bye! Tig tama yan, kaya mo yan. Skarte, assembly up! Crossover! Fake news. Rebound, soyong! Fire in the hole! Hoy! Good! Oh, wala na, outside. Alis ka dyan! Nailang si Atan eh. Si Atan nailang daw. Jackhammer! Uy, speed move! Uy, speed move! Pwede ba na yun? Gabi si Atan. Uy, uy! Ano mo, Maril? Ano, uy? Uy! Uy! Ano naman? Luan, yeah. Tira 3, foul up 2. Sablay! Rebound! Up! Balay! Hati-hati tayo. Depensa! Ay! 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 Ayan! Pagod, time out. Yeah, kaya pa? Depensa! Anong depensa eh? 3-1. Kabili na ako. 2-1 pre, 2-1. Lamang ka. Wow! Rebound! Rebound! Uy! Ay! Uy! Ay! Ulo! Patay! Sorry kay Mendon. Halo. Yan, kaya pa ba? Ay ba? Kaya mo muna. Kapit yung! Kapit!
Uy! Toyong! Wala pa wala. Wala. Uyo. Parehas. Bay! Tablay ka, bay! Crossover! Crossover! Uy! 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 Allah! Foul! Foul! Ano niya? Foul! Foul! Foul nga! Kung maalalay mo, wala punta. Boy, relax ka lang. Tira! Tira! Ayun o. Half court. Half court. Tira bay, tira! Find the hole. Tira! Bang! Uy! Too small! Too small long! Right night! Ano? Ibig! Ay, di na! Akala ko malaki kalaban ko. Ganon, mayabang. Baka... Iwan. Style mayabang. Mayabang. Hey. Di pa. Iwan na. Pre, lamang ka dalawa. Ingatan mo yan. Lamang ka dalawa, ingatan mo. Lamang dalawa. Hoy, tabi! Lo. Boy. Mga bata yan eh. Triwan. Oh. Ay, sir. Ino. Sober. Sabay tira ng tres. Yan na! Bay! Toyong! Up na yan! Ha! Bug! Bang! Ano? Ano yan? Oh, wala to. Tigas siya. Binabato lang eh. Patay! Uy! Memang! May hindot ang puta. Jackhammer! Milo! Sabay kape! Rebound! Penso! Rebound! Bang! Happy lang. Bye, basic lang. Pensa. Uy. Six one. Tombok. Rebound. Layo. Allah. Mas over pre, yung Shamgad pre. Uy, Shamgad. Ay, sayang. Rebound. Jackhammer. Speedwood. Scatter. Bang! Ano? Ano? Wala. Grabe naman yung mga moves na ito ngayon. Grabe. Pre, ang tawag sa moves na yun, pre? Ha? Ang tawag doon? Sopas.
Pangit moves. Spaghetti sauce? Ulo, nagalit na. Laman niya! Lamang ka, pre. Ilan? Olas. Tambak pre. Olas. Walas na. Mura na naman. Pre, relax na, pre. Tapusin mo na yan. 7-1 ha, 7-1. Saan mo? Lebon! Saan mo ba? Bantay mo ba? Mahina na, mahina. Bang! Bang! 8-1. Bay, di pa nakascore. Isa lang. Isa lang score. Leg tama ba? Rebound! Sabay, Pisyong! Oh, oh, oh! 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 Last ka na, bay. Isang beses lang nakashoot kalaban, bay, ah. Oh. Labas, labas! Bang! Game ball! Night, night! Pre, gising na, pre. Panalo ka na. Bay, ano masabi mo sa kalaban mo? Ano, bay? Ano yun? Nice game ka, nice game. Boss, idol. Nice game na, nice game. I love you. Yeah, yeah. Ano masasabi mo sa... Ay lang. Oh. Pisyon, si Mox. Kakain mo na lang, si Besa na.